Tamanuang, kawan. Ah, ndak tamanuang. Pitih banyak, tapi ndak tantu ka ma ka dibuang no, kawan, ah. Ikuik kurban lah, lai. Bilo kurban tu? Bisuak mah. Bisuak? Iyo. Tu, kawan nak kurban no? Eh, pitih awak ndak ado doh, ah. Yo, indak ado pitih kawan no. Wak, kalau ado pitih sapo, 14 juta, ah, satu definisi siak leh. Tapi iyo, kawan cari jawi ya, awak pitih alah, wak. Deh, tukang jawi tu awak ndak tahu doh. Iyo, masa ndak kenal kawan toke kira-kira ke siko, oke, kawan nak tu, kok tak tagak lah antara awak, tapi kok ado dek toke Senewen kan, nyo agiah ko hargo jawi murah. Ah, iyo tu. Tu kawan sabananyo ko. Jadi? Iyolah. Tu baco pambagian, kawan. Pambagian apo, kawan? Pambagian dagiang, eh. Ih, pambagian dagiang, eh. Kawan yo lawak, nak. Alah, pitih-pitih awak tu nak mintak dagiang, pambagian dagiang lo lagi. Ha, cak ko lah, awak bagi ko. Ha, den 60, kawan 40, ba. Kiro kalau mak dek kawan nama. Pambagian dek kawan 60, ado awak 40 tu. Sero dek kawan leh. Kan lah ado pitih dek kawan dak? Untuak awak dagiang leh. Eh, beko dagiang-dagiang tu kawan, eh. Kini cari se lah aponyo ko, ko kama ka mandaftar kini ko. Nanti awak kurban ko, ah, cari lah dulu ako. Ai, kamo leng ko liak pitih ko, ah. Patang antaro ko, ah, panitia masajik ko mangecekan kurban-kurban ko. Baru caro beko awak mandaftar tu. Kecek lah ka panitia tu. Iyo, nak. Eh, tunggu aja lah awak siko. Ah, jadilah. Nek den mah. 알잖아, 난 말야, 너의 밖에선 살 수 없어. 내겐 너 하나로 물든 시간만이 흘러갈 뿐이야. 사랑해요, 고마워요, 따뜻하게 나를 안아줘. 이 사랑 때문에 나는 살 수 있어. 돌아가도 다시 견딜 수. Baa baranti? Bisa agak arek paguik ang saketek nak? Arek paguik den mah. Jatuah ang kan ndak lo jadi panitia kurban ko nak. Kurban, kurban! Daftar, daftar. Nan ka mambunuah jawi. Ka siko. Ah, panjang umua panitia tu ah. Tu ndak panitia tu, kawan. Ah, iyo tu. Kurban! Woi, kurban! Nan ka mambunuah jawi. Oi, Pan! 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 Ah. Pan, Pan ko sia ko? Panitia. Yo, manga? Ah, tu. Panitia. Panitia kurban, kan? Iyo, manga tu, manga? Baa lai ka mandaftar tu? Lai, rencana. Oh, ka mandaftar. Ah. Itu masuak nah. Ah, itu masuak. Ah. Eh, nak paham. Dah, dah. Sorry, sorry, sorry. Elok lah, Pan, deh, ba. Ba jadi, eh. Lai ado siso nomor untuak kami, Pan? Nomor banyak, nak. Banyak. Balik lu, ah. Nomor agak-agak di awal lah, saketek, Pan. Nomor di awal lah. Ado, ado. Satu, ado nomor. Duo, ado, tigo. Ado. Piti masuak nak lah, ado, yo dak? Piti etek bara, piti etek yang terhormat baduo ko bara? Eh. Kini biaya kurban 14 juta lah. Yo. Baco, baco ko. Bang Bra. Oh, IDR 14 juta. Ulang, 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 ulang. Bang Bra. IDR 14 juta. Apo tadi dah betul kan? Beko, Pak. Beko. Kai, kui indak ko? Yo, beko lo. Aman. Balun lah aman. Ko dari Vietnam panitia, ko dari Thailand. Dunia utusan kami ko mah. Tentang dapat sertifikat kami ko mah, dunia manggih WHO. Lah, jaleh. Eh. Nah, Maradona, Mike Tyson tu kurban tu ka kami ko mah. Kami kaduo, baduo. Kami panitia. Ka jadi indak ko? Ka ikuik indak? Alah, tong mati ko, Pak. Ndak cukuik ko, ndak cukuik ko, telepon sajo deh. Ko pas mah. Lah. Aman. Nak cukuik. Nah, tu jawi ko bacaro tu, Pak. Jawi nan gadang dek agiah ko. Nan ukuran 68 kilo koma 2 on dak tu? Ha, saton. 68 ton deh. 68 ton. Ha. Dapek sakampuang tu mah. Dapek sakampuang, wali makan deh nah, bendahara wali, sekretaris nagari makan deh nah. Balabiah. Balabiah. Ah, jawi tu jawi Bali. Jawi nar nah kami agiah. Spesies yang paling langka jawi nar tu mah, itu yang kami ambiak tu ibu tu mah. Batih gadang. Mato masih rancak baru. Pakai lensa. Ya. Nah, kami pengen bali jawi tu. Jawi ko, ndak usah bali-bali tasasak se, Bu. Bali online, di Lazotut. Nah. Online. Di ma kadai namo? Lazotut. Lazotut. Eh, terkenal kini ka toko online tu mah. Jawi ado situ, kapuyuak ado situ, ula ado situ bali. Anu ado situ. Nah. Bisuak ka baa, bisuak calling-calling se yo. Bisuak hari-hari Sabtu, pai ka bakumpua lah. Caliak jawi, langsuang potong nah hari tu nah. Bisa tu mah. Bisuak ndak bisa lo. Yo, calling-calling se bisuak. Ya, ya, liek lah. Langsuang se ka lokasi, bisuak kami suruah lah. Lantung. Ah, makasih, Wak, ah. Yo, Pak, samo-samo. Mudah-mudahan kerja sama ko lancar sampai Lebaran Haji tahun depan, kan. Nah. Lantung. Go, eh. Alah sekian tahun nak bersama Lisa. Lisa ko yo cantik nah, bisuak yo ka dikorbankan deh. Ah, urang ka rayo haji, lai tadanga dek Lisa tu. Jan terharu lo, Lisa. Jan manangih dak. Ayah yo ndak ado tu. Bisuak yo ka dikorbankan dah. Apo pueh nak makan beko yo. Kan ka makan jo, Jang. Jadi den ndak nio jo rumpuik tu. Isuak kang bunuah lo den. Den ado kenalan toke jawi ciek nah. Ado manuruik ajo udah lah anggota yo. Tapi jawi ko lah sesuai jo spesifikasi. Baa? Spesifikasi. Spesifikasi ko apo kah? Yang spek-spek tu ah, bahaso gaul spek. Oh lai, jawi ko RAM ampek. Internal lah 256,2. Oh, yang pro eh tu jawi tu. Jan ang tanyo leh. Ko jawi bisa ngecek jo urang ah. Iyo, jawi rancak dah. Iyo tu mah. Tapi untuang untuak awak ko ah. Iyo ditakan hargo kinyo. Bara agiah rancak tu? Limo, bah. Limo, ampek kali duo, limo, lapan, sambilan. Ah, sambilan untuang di awak dak? Sambilan sesuai, Pak. Iyo. Ah. Bagi duo kan, untuak ang agak 50 lah untuang lah. 50 ah ko. 50 ribu? Eh, pulang ah, lai ah. 60 lah, 60. Yang sesuai dengan logika lah manggi pitih ka urang tu. Yo kan 9 juta, ko diagiah 60 ribu kan alhamdulillah. Karajo ndak bara dah. Di pembagian tu salah tu mah. Bara nio? Tu dibagi duo. Sambilan bagi duo, tigo. Tambah duo, sambilan. Ndak bisa, den namo den tabaok untuang den ketua panitia kurban siko ka. Itu bara rancak tu den. 2 juta agiah lah. Sambilan, duo. Ah, masuak tu. Masuak tu. Nyo pulang den lah, pulang den lah. Satangah matuih. Satangah matuih. Satangah matuih yo. Jadilah. Ba, ado lah. Jadi langsung lah. Duit oke lah. Yo, pado 2 juta matuih tu lah dapek dang banyak nah, untuang royal lah ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa kaba kini ko? Alhamdulillah, caliak-caliak apo ah? Caliak jawi. Sia namo kau dah? Bisa jawi nah. Wih, rancak namo yo. Wih, masuak untuak apo mah dak? Kurban yo. Kurban Lisa. Ai, pas lah. Iyo, ah. Gila tangga, Bang. Eh, suko jo tanduak tu ah. Kok nak muncul-muncul saketek kah? Ai, padiah mah. Sesuai bana spek tu kurban kini mah. Cak jawi ambo kan? Ah, nan cak jari se ndak lengkap dah. Jari tu ndak 10 jawi tu. Pakai lensa lo mato ko. Dio pakai toples mah. Barapo nah ko? Ko silindris mato tang. Baa agak bisa kanai lo ko. Cok main HP. Oh. Ini tagan-tagan. Jan diagiah-agiah HP anak-anak. Ko masih puber baru. Bagi agiah sakali HP. Tak kan bodoh ko. Zaman kini ko ndak lo ka diagiah HP. Bodoh. Artis TikTok lo ko. Patang jo kini lah batagan ni urang ka kurban. Masuak bana dah. Ai, spek dah masuak. Bara ko main ko? Spek maleh. Spek ba. Jan tu batele aja. Jawi sagadang samuik nyo. Tanduak ketek. Wah, mamuji-muji di mah. Yo, piok barago kini. Ba, sapo lah. Limo, limo. Kurang dah. Mode iko jawinyo ah. Lensa mato kanai ah. Iko dibali mujua ah. Itu. Kurang karempiang mode iko. Ah, ka dimakan dagiang, kadang urang ndak bisa doh. Makan si rumpuiknyo. Jawi urang caliak makan kadang nasi, kadang pakai samba. Ko rumpuik sabagai ba ka gadang. Ah, mintak nak 14 juta lo jawi sagadang ko. Pikialah, pikialah dulu lah. Iyo, iyo. Tu Iyo. Kami panitia dah. Dari tahun ke tahun leh. Dari tahun 94 jadi panitia leh. Soal jawi ko kami tahu sudah mah dah. 5 juta cash. 5 juta tu yo cash nyo langsung dibawa. Ada. Ah. Mana ko? Ini dak rugi den, dak? Kok rugi tu indak doh. Kami nan rugi sana yang jawi sagadang ko ah. Itulah. Palawan lo leh. Mari ke. Limo lah. Yo cash kan? Cash lah. Nah. Oh iyo, 5 juta mah. Berarti 5 juta. Ah, semua. Ah. Jawi ambo mantan sa. Bisuak datang jam 8. Jam 9. Jam 8 mah jago dah. Undangan ada, Den. Jam 9 dibawa suak. 9. Ah. Jam 9 sudah. Langsung ke lokasi. Dia tahu lokasi di ma? Sika kah? Ya. Jam 9 suak dah. Ya, bisuaknyo ado ibu-ibu tu nah. Nyo peserta kurban nah. Jan sampai talambek lah. Kanai berang kami ko. Lah, jan batanggang malam kau, Lisa. Jan main TikTok kau. Batanggang-tanggang malam taruih nampak. Mata taruih nampak. Yo, di apo nampak taruih? Lisa. Kau agak keceng lah. Nah. Bisuak jam 9. Jam 9. Siko tampek buah. Tampek kurban nak. Di mana, Pak? Di siko? Di siko kurban nak. Beko jam 9, Bu. Hari jam 9.30 ni. Ya. Enam waktu kan. Tu mundur waktu nah. Ini jam 8 baru kan, sajam lai. Santa lai tibo urang jawi. Jawi ada tu, Bu. Nah. Oh, ada. Oh, yo lah, Pak, tu di mana kini nunggu ko? Siko sajo tunggu. Ya, Bu. Ibu kelompok tigo nah. Baduo sajo, Bu. Ya, Bu. Ya. Bu Dini samo Bu Lasmiati. Ah, Lasmiati. Santa lai tibo urang jawi mah. Ah, kan tibo. Capek lah, Lisa. Pitih ko mah. Ba mada bana, Lisa. Tanyo aja jo papa patang. Nah, ka jawi apo? Banamo lo, eh? Lisa. Lisa Jawinar. Jawinar, ya. Ko peserta kurban. Peserta kurban. Ah, ibu-ibu. Ko jawi apo? Ko yang Lasmiati, ya. Lasmiati. Samo Dini. Alui laki, alui. Ah, itu nyo dek tahun 2020 kini nyo. Memang spesifikasi itu model itu, Bu. Herbal tibo. Yang original tu mah ini lah, yang itu ah. Ko jawi-jawi diet, Bu. Dengan buah-buah ya. Nah, nyo rumpuik, sayua, sayua, simangko, nyo bana keju nyo sanang. Rumpuik nan ninyo ya, jawi ko doh. Nan ninyo, tinggi kelas kan. Iko gadang jawi 14 juta. Hah? 14 juta? Ado 5 juta dok nayo. Lah, jawi den bawa pulang lah yo. Ndak bisa, itu kan admin e tibo dah. Yo 5 juta ko pitih upah den mantan jawi ka siko. Den dak tahu mah, ko lah kanai ota den ko mah. Ba tu. Tu ba pitih 5 juta tu. Tahu den tu. Ba pitih kami dah. Ah, beko dicari jawi lek ya, Bu. Aman. Action. Ada mah kawan-kawan. Nyo galak. Jadi ini tu, bako model itu lah. Bako Dini lah sudah. Action. Dulu, tapotong kapalo. Ni dakek bana. Ndak iko nah. Iko nah, Bang. Assalamualaikum. Salam. Abah, oke. Jadi, kurban. Kurban jadi lah. Kau jauh sana. Siapa nama dah? Lisa. Lisa. Agak apo nah? Laki lah, apo? Ambok. Agak pasif stek, Pak. Iyo, masuk di kerja. Wang sembarang, wang. Syukuri ko jawi ah. Yang sesuai ko tanduk itu. Tidak, iyo gancak sekali. Bodi itu ah. Ah, jari lah banyak lah ilang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Apa kabar, dah? Jawi tu kurban. Sia namo kau? Awak ka sinan ka awak jawek tu, ngecek ka tu. Oh, boleh kau salah tunjuk kepala, ah. Ah. Kau takkan dah.